Borop kachojor penchot sitame chiklo ejon along 20,000 sose atangka longpon un. Pini Jakhong achiklo niphai 12 arni Sot Recho along borop kejor atum det chingrumsi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Ilitum methang alongri along ason son asai do-o puvoiphit sitame penang an akorte lapen ingjir atum sai keklem ove pu pen hem dochot mate penang an atum ke akehelo si kachongdat damsi thekponlong lapen kejui parong rochot atum ta penang an do. Matric, Higher Secondary, BA, MA haihui kepass atum ta dolo. Bonta sorkar pen voreng avarsai kelongdunde pen keklem kedam athai kave kematha kesung atum dopik mate aphai batbom asonsi thekponlong. Bonta pini ilitum langdam sinang, ilitum kephang-ok ese prekjam kephang-ok pen ining kasiksak kachepameji aphan ason son kecho ason cho titi. Lasonsi ilitum bihek pen chobom vangbom borop haihui anuttin abangphu sitame kechoji aning hang. Tangte ilitum bangso borop kejor abepar keklem atum ale kelong aputhak chinima? Alanglitum kaike sitame borop kejor pensi hemtun isi chelana-i un pu nangpachinidun. Ilitum kachinghon korte bang 12 atum lakha 22 Sarupathar MAC constituency lapen ke lakha 21 Borjan MAC constituency arat atum nangkethandun ateng ke borop mate akangsam kecho ahormu kejor pen ta penang an ale do pusi alanglitum pen pachinipon. Alanglitum pen kethanpon ateng ke arnisi borop kejor pen ale 1000 ahut pen ke 2000 an longpon pusi nangpachinidun. Tangte bangso pen nangdak pulo tangte alanglitum chiklo ejon along 20,000 lapen ke 30,000 sose atangka longpon. Lapensi alanglitum hemrit lapen ke hemtun isi sitame chelana-ilo. Alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council mate akhi kedo muchot abangphu atum jongsi borop a-factory ingpupi pusonte kaprek akhei along damjokplotji mate akejoi doji puta alanglitum pen pachinipon. Bangso apor ahut Bokajan Municipal Board a Vice Chairman Sundor Ingti ahin penta lapuson asai keklem pen hemrit kachelana-i thek mate lapuson asai keklem pen alanglitum rat aphan kepaklangpon pen ning arong chipisi kachoro pajirdun lapen ke alanglitum aphan ning pathedun. Alangli pen non kevangji arni komatne abangphu jongsi borop kejor ning kehang do pulo tangte alangli pen sitame cherapdunji pusi alangli pachinipon. Bokajan pen Budeswar Teron lapen Herol Hanse report, News 7 North East. Neli abangke borop kejor asai keklem abang ningkan, penang an ningkan 8 lo kepleng. 2014 pen lo kecheng. Non nelitum klemraprap kadokave bang 12 do. Nelitum, neli abangke Sarupathar constituency pen lo bang kethom nelitum. Ako pu Borjan constituency pen bang sirkep do. Nanglitum labangso kejor pen ali koson lo? Ali ke ini ke pu arni sover chojor longver pulote arnisi 1000 ke kekom nai ta longlo. Sitame arni ahut pen ke chiklo jon along pen ni 10 bak, ni 15 bak lason arni memedet ason ke chojor no dak ko. Lason ahut abang pen pen hisap pulote kom nai ta 20,000 lason ke nelitum chiklo jon along pen ke longpon. Kedamtang aningkan ahut nelitum thekponlong ke Karbi Anglong pen nangli labangso asai keklem cheng borop kejorlo. Lapen non ke nelitum thekponlong nangli sangho do-olo. Nangli ko-an ning arong? La mane neliphan chuning isi lom pen lo neliphan ta nangjapon tha. Neli ta nangklemdun lang. Ako an an ali doma ajat ma pu chethanpon nangkoklo. Sitame neli jirpo atum aphan mane ning chingsamlo, neli tame son son ali do pulo, alangtum ta lasi choklem thai detlo ko, nangklembom ko-an an ali doma pulo ahokpet pen thanle he. Amatsi chuning alom pen inut nangklemdunlo. Ako penang ke alang ajirpo chevan thulo, do-olo penang ke chelang mesenlo. Mane along tin le dam tame nelitum amonit si rong ke lapu umuka atum vanglo, umuka lo puson he. Dak. Nangli la borop kecho ning kehang nanglitum aphan, nanglitum along kachonam aphan konat nanglitum aphan longji? Nelitum Borjan ta neli menang lo dak, mane Hidipi tok an ke neli lo dak. Lake Bokajan along nelitum ke, neli kejorjor abang ke la Khola borop he. La hako pen pulo Hako ko borok pulo ke, borok keklang cheng, ha borok ke-er abang si neli jorjor mati non lom abang ke ho. La abang ke Bokajan si longpon. Lake factory ke ini Bihari amonit. Bihari amonit si factory khuli. Tangte nanglitum halabangso asai keklem along kethe keding atum mane lason nangkerapdun ason do ma? Ave, ave, ave. Non damtang an ke nelitum aphan non son nangkarju puta avelang. Ke nangkerapdunji puta avelang. Di sore mane lason nangkepidun lason nangkachoro lason nangkachoro. Son abang ke non damtang ke chetheklonglelang ho. Tame nelitum abang ke mathalo pu klemlo. Mane family so ke pu chepangrengpon, mane chepador chit jale heyo. Punoi punoi seta mane family pu amatsi sulibom amatsi pu klembomlo abang ke lason son klem te meji jaji pu ke nangthanpon abang ave. La nelitum ke la neli ahin alam pen thanpo ho, la borok ke-er abang ke 250 an an kali. La box along. 500 borok vanpo he. Jorlap lote ke neli abang ke la kelong nang ke neli ta 1250 lo kelong ke. Setame neli ke mane ke oso poisa avedet ason chiru hangkong lote neli pini isi bak tekanglo. Komane ke gorom ongko ho isi bang pitha pupo pipo lake som neli ahin apoisa si dambomlo. Hala company pen kevan apot abang ke dovet te dovetlo puke mane ingthan longlelo. Neli ahin pen loklo. Komane ke hor kangri atum ta hini thom bang humpondet lahai ta dolo. Setame lahai ke pulo. Neli arleng hian ta bang aso atum ke iphan nangbi ahi lahai ke. Setame arleng hian ke lake bang ta chinilang. Choningri abang ke alam abang ke mane nelitum borok bejor atum gotei pen le he. Nelitum ning matha he. Nelitum arlo arlo chethan chethan alam le he. Mane ilitum Karbi pen ta inut abang borok factory nangkhuli chonte ilitum bang along ta dam chujok plot pu. Pusi ning matha lasi council pen setame jongsi nangrap thek pulote mane inut bak dak alom lam nangkhuli pite pu alam le jo. Mane dhorok Sarupathar tame Borjan tame ladak ilong bak nangkhuli pite nelitum tame tebok chetpo ba methang along chelongpo pu alam lo. Nanglitum la barla isek ke borok pi jor. Ante sengkreng ahut ik kopuson la borok penang ni nanglitum pis klem. Ningkreng ahut abang ke nelitum abang ke la borok pasangkok lote kisuman ke la ingnar ahi tiluk pu ta pu ho, ake-er dum mate tiluk ho, polythene pen ketha. Lapen ke lalo, lapen ke ahom dum alam pen pulote hawai mitha le. Laso ahormu si nelitum jor jor. Seta neli ningkan hini, soselo ningkan pho bak dolo bon neli laso apot ke-eri he. Neli ke-eri ke neli chana si jo, misor chana ta jor. Neli misor chana si jor rong lo, mang ke labang ke klemponpedetlo. Ali ke, kedo ke homan homi he. Hala setame kevan sap phopo kejor si ake. Atum misor chana jordun le pu la ali ongchet lapu jo. Amatsi misor chana jor rong neli ke hoso. Do. Isi alam lahai kachongdat pini alam pen ke isi alam neli ahin pen mathadam pulote hadi. Akhei lo chongdat dam ke dhorok family kedo dam, kedo atum ke kachongdat dam labang ke isi keheno si bisi koi ke thekdam long si ong. Lahai atum family atum he. Choklem chodam ahok bi o. Lasi lahai pen mathadam pulote dak imit lahai le nangchoklemdun setame alangtum poisa long thai do. Lapen ke hala bhanga singa kenam lahai hai le jor, lahai le pangrum pusitame hajira son thakthak an thakthak ke poisa longlo. Arnivang 500 susi long, bhanga singa le jor ta. 1800 ke arnivang ta long. Son thakthak si keklem aton dopik dak ilitum Karbi Anglong along. Setame kisuman nonke apiso aso aphan dak chipi kangprongpo. Dak kachongdat dam Chennai, konane, Kerala lahai ason chongdat dampo. Apiso aso atum dak keso ko-an ne ta chethekdun longlelo. Kopi kesung keboi ta chechininelo. Non ason nelitum abang ke chongdat bom pusitame nelitum ke ajo lote hem ta choraprap long, junraprap long. Adap thi-ang setame son thakthak choraprap, junraprap long pensi nelitum ke pu choklem arong. Laso ateng pulote akhei lo. Ladak, lason thot akejoi ke avelo ma pusi neli matha. Ili bang ajaga damde de seta ilitum chepareng atovar do ma pu. Ji. Ante la nanglitum lahai asai klemkle aphrang pen la non klembom ko-an ke cheprek dolo nanglitum? Nelitum along kecho kedun pen chenglok kedo. Oh. Labang ke nelitum abang ke non ko ke nelitum klem an atum ke non mar ke bang along chohang joklo. Pini ok han le choji te methang ining hang aling lapu jo. Osomar lo pacharli puno pini pu tame menmen. Pini nini thom bak le klem pidam ta longpilo lapuson jo. Lasi osomar atum ta lapusonsi pacharlilo. Lapen ke keso ke-un-e noi ana ta dak pensi chepador long lam lo jo. Sang dorde, han dorde, ok choji osomar atum pini ne kehang pu tame dor dor ila. Lapu lo. Lamang. Neli jongjung pen labang ke borop kejor akorte atum aphan ketheklong pen la alanglitum aphan chingkilongbom, chingkilongbom pen non an pini an abang labangso angkung la kachingrum ketheklong pen ining arongpiklo, ning thepiklo je Karbi atum sitame kereng avarsai aphan kopine kopine kamatha atovar chiribomlo. Lasi labangso abang ke alanglitum pini an ketheklong abang ke la borop kejor pen ta hem arit ke chepangreng un labangso ketheklong kejapon thek alanglitum aphan suri suri choro-iklo. Lason thakthaksi Karbi ariso ejang atum sitame, Karbi Anglong along kedo do-an atum sitame, ketok kelang thek kethek pen, hem doprong atum sitame angtan nangbara bangphutin ta bidi kereng atovar abidi bepar abang suntrup asonte ilitum bepar Karbi Anglong bepar do-an sitame itum che-otthiplo pulote itum kereng avarsai pen ansose paprang unji. Lapen anparta bang along kachiki abang avedetsi methang chepangreng unpo. Lalo, lapen ke isi abang ke sakuri aputhak chotonkok. Porhilote mentusi ne sakuri longji ma pu lasonsi ningkan 20 ningkan 30 akap penang an atum ariso ejang atum abang ke akai isi sitame apo ape akhi chotonkok ma apo ape aphan chehang nangver chiki nangver labangso abang avedetpo. Labangsi nelihin pen choningri kangtung ke Karbi ariso ejang atum kaporhi kethek atum anparta porhi he sitame rong do, pangtar pen mute la methang methang kereng avarsai bepar choklemdun suntruplo pulote itum methang apirthe along mate elongri along arjap thit dunji pusi ning thepon. Ke lason town committee pu abang isi area do, town committee town under kedo atum aphan an pulote nelitum town committee pen keklempon do. Labang ke town adung arai kedo atum aphan, bepar so, non ason bepar so keklem atum aphan abang ke ningkan isi pen 10,000 kepipon do. Bonsitame la angtan pen abang ke non amat avarsai lason avelang. Athe lake aron alongsi klem nangkok. Lasi labangso avarsai jongsi en par abang klempon nangkok. Lasi son thakthak kaprek abang jongsi do pulote nelihin pen sitame kepiponji aphan bor-iponpo. Non amat Bokajan town la municipal board nangli, laso neli ketheklong abang ke ilitum akhei abang ke beha keklem abang ing-arpiklang. Athe abang ke lahelo ilitum akhei abang ke beha klem sitame kedam ko-an lapen kevang. Men kabirti labangso angbong kamunthi abang non an chini pamemelang. Mane kepavangji aphan ko-an ma kevang angton pen sop, capital ma, profit ma labangso abang bhag thekthepo la klembom klembom pen, aphi abang ke klem un-edetpo labangso, aning kachepasiksak kepapleng un-epo lasonsi iriponbom lason. Lasi, kecharli nangji ilitum dopiklang lasonsi nelihin pen mathapon. Pulote kereng avarsai kesung pen alanglitum abang kamatha parsik pen masi alanglitum abang keklem abang ke perfect atovar chelonglo. Lasonsi neli thekdamlo.